Elityeni apho ke igama elisha libhaliwe lingaziwa bani ingenguyo olamkelayo.
apho ke igama elithi libhaliwe lingaziwa abanye njenguye ke olamkelayo. Asikazanga ke ulamkela umnikazi welitye, sawucela komphathiselo lomsebenzi asifundele. Ke a le dumedisa mo lenyong la ntate le la morwa le la moya o galalelang. Amen. Ke kopa go le buisetsa letapa le sepikantsho sa ausi wa rona, koko wa bana, mme wa bana, e leng sesi Sheila Moshwadiba. Sunrise 18 August 1966, sunset 20 August 2019, buried on the 25th of August 2019. Lona le bala hayana in the middle of record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects. Always trusts, always hopes, always perseveres, always never fails. 1 Corinthians 13, chapter 4, chapter 15, verse 48. Community yatudinga eyabona iba ngingamfundisa ofaneleyo webandla wayekhona sihlobo sathini wanqwala naye wathi banjalo amapresbytari alikhetha ubaba njengomntana kabani efemelini abambisa mboko kwelibandla. Andikhawulezanga ke ndasabela yatudinga baba abazalwane nekomiti ishilo yafakaza ibe nemibuzo ukuthi wena Thixo uthini kuba kunenkathazo namhlanje ngeke sibalekele tata uGobe amabandla ethu enjena nje abafundisi benefavor ngaphakathi amabandla izinto zikasiyami kuba nami ekhaya thoba kena umfundisi athi umfundisi ubiziwe kodwa uThixo kambizanga wayekhona lo mama lona ngithathe iminyaka mithathu kuba ndifune isikole ezawuqeqeshelwa kuzo ukufundisa ngahlala ngamabonga wathi ubaba uThixo siyayazi ngesibhedlela lo mama wayekhona kuloo komiti ngoku umuntu onjalo besihlobo kaThixo asikwazi uthatha ufefe ngezikwakhe ezingakhange basibhithe emazini kuba lo msebenzisi wenze namhlanje awubhalwanga phansi ndawo uyawugqithiswa ngomlomo kwizizukulwana zihlobo zikaThixo kwizizukulwana ngezizukulwana zihlobo zikaThixo bafune umnongo bafune uba ngaba ziphi impande zale family uphela nozala walapha kwefamily zihlobo zikaThixo singabo bazizukulwana nje singabo zihlobo zikaThixo ngoku siza kwenza lo mbali leyo zihlobo zikaThixo kuba ngabana leni inkonzo yanamhlanje nalesi suka kuyo ibhalwe ezinhliziyweni kakade umuntu omnyama tatu bishop uzwane akazange abhale phansi ngosiba eyakhe incwadi ebeyigcine engqondweni igqithiswe ngomlomo sihlobo zikaThixo kodwa ke uxesha lokhanyo lwafika sabhalelwa incwadi esihlala sihleli sifunda kuzo imihla nezolo imbali umuntu omnyama sihlobo zikaThixo ayibhalwanga phansi ngoku xa sawubheke kufefe ndifuna ukwenza nje kubana ngabana le nkonzo ihlale ngaphakathi ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu igqithiswe ngomlomo kwabaphethe iBhayibhili zabo sihlobo zikaThixo ndawucela benze njengamaJuda aseBereya kuba kuthiwa wona ayihlolisisa imibhalo imihla nezolo
ukuba uPawulos uthetha zona na. Nami ke ndifuna ninginenele kwiBhayibhili zenu ukuthi elizwi zalifunda likho eBhayibhileni. Alikho kule yam kuphela. Ndizawucela ke nje utoliki wesilungu andincede anditolikele kuba ke le Bhayibhili ndithethe ngeSifrench. Sawufunda kuJoshua chapter 4. Joshua chapter 4 verse 1 siyoma ku verse 7 naye ke. Incwadi kaJoshua chapter 4 verse 1 sehle naye soma ku verse 7 naye besifundile. Phansi kwesihloko esithi kumiswa kwamanye isikhumbuzo. Verse 1. Kwathi ke xa lwagqibelayo uhlanga lonke ukuyiwela iJordani. Wathetha uYehova kuYoshua esithi, sithabatheleni ebantwini amadoda abelishumi nababini, indoda ibenye esizweni. Niwawisele nithi, thabathani apha phakathi kweYordani kule ndawo zimi kuyo iinyawo zababingeleli amatye okumiswa abelishumi nambini. Niwele nawe wabeke kuloo ndawo yokulalisa. Niyakulalisa kuyo ngoba ubusuku. Wababiza ke uYoshua amadoda alishumi nababini ebewamisile koonyana bakaSirayeli. Indoda yanye esizweni. Wathi uYoshua kuwo, gqithani phambi kwentyeya kaYehova uThixo wenu, niye iYordani phakathi. Nithabathe ileyo indoda ilitye libe linye, ilibeke ecala layo, ngokwenani lezizwe zoonyana bakaSirayeli, ukuze oku kube ngumqondiso phakathi kwenu. Xa bathe banibuza oonyana benu ngexesha elizayo, besithi, ayintoni nala matye kuni? Nothi kubo, amanzi eJordani anqamka phambi kwetyeya yomnqophiso kaYehova, ekuweleni kwayo iYordani, anqamka amanzi eYordani. La matye oba sisikhumbuzo koonyana bakaSirayeli, kude kuse emaphakade esemaphakadeni abo. Amen. Okwami ke sihlobo zikaThixo ndithe andizoshumayela, ndizonceda nje abantwana bakamama uShila Mshwadiba. Uyababona ababancane nale bayenzayo abayazi, kodwa kuzawuthi xa kugqithe iminyaka ebalekayo babe nemibuzo, babonise mhlawumbi izithombe okanye ividiyo zale mini yanamhlanje basuka bayihlele. Ngoku ndizoninceda ke lusapho lwakaMshwadiba ukuba ke le mini yanamhlanje nikwazi ukugqithisela kwizizukulwana zezizukulwana zenu. Andizoyenza ke tatomvangeli sele kuthethiwe, andifuni ukwenza njenge-wardrobe zabo mama, bangandibetha oomama ke wardrobe zabo. Iwardrobe zabo mama sihlobo zikaThixo ziyathengwa impahla kwaneli, zifakwe
ide wardrobe impahla ziphumele ngasemva oko zifakwa ngegilisi ngokunjalo kunqamka izivalo andifuna ukwenza njalo sekuphuma nezi ke sezithethile uYehova uwisa umthetho unyana kanuni okubana ngabana zikhona iziganeko ezisuka zenzeke tatuzwane zibaleke zithi ke izikhumsha abantu abafundile intellectual kuthiwa makanje kolando encyclopedia incwadi ezinamagama aphakame kakhulu njengaxesha lithile zingafumaneki kodwa wamisa uThixo lokubana ngabana ilitye lona alikhanyeli into hlobo kaThixo umvumntu ontetho yesintu athi themba unomntu bayitye alijikeli inyaniso hlobo kaThixo oyithethileyo bangabe uthe kwilitye ulibeke apha hlobo kaThixo uyalifumana lelo ndawo hayi umuntu onendlebe obaziphekelela angeke umfumane lelo ndawo ukuba ilitye awulifumana kuloo ndawo alizamilanga lisuse ngumntu hlobo kaThixo iyo lonto ke ngokuYehova wawisa umthetho kunyana bakonuni okubana ngabana makenze njalo ngokwezizwe zamaSirayeli zihlobo zikaThixo okubana ngabana lamatye angeke ayikhanyele inyaniso kananjalo lamatye zihlobo zikaThixo angeke kucineke okubhake kuyo okubana ngabana makesikhumbuzo umbuzo ke ngoku oyawuvela ngale nyulo lo mini ke sihlobo kaThixo senibuzwa ngabazukulwana babazukulwana benu okubana ngabana siphi isikhukukazi iphinzala abantu sihlobo kaThixo yale family na ukhomba bewaterfall okubana ngabana ushila mshwadiba uleli khona apha ibhorhakazi sihlobo kaThixo ebelidonsa ngapha nangapha sihlobo kaThixo yiqole into okubana ngabana abantwana babo mabangahlupheki mabangakhathazeki sihlobo zikaThixo ngapha nangapha ebekayithethe mama lema athi emsebenzini ewe ndiyasebenza kodwa akukuhlanga kodwa sendisenzela ikhaya lam sihlobo zikaThixo bangapha mama abanjalo sihlobo zikaThixo abamento kokubana ngabana makulunge emizini yabo umvumama sesithi ngoku sendilahla singaphuma singena sihlobo zikaThixo imizi yabo tata iyalambatha kodwa imizi yabo mama imile sihlobo zikaThixo okubana ngabana umama umela inyaniso athi senditshatele kwaba bantwana akusekho nto ndiyihlaleleyo ungambona lo tata emhle efanelekile kodwa ngcono isihoko sikaSathana kunalo tata sihlobo zikaThixo ungamboni ndihleka ndiveza izinyo ndihleli phezu kwembawula phakathi kwalamzi kodwa lo mama wema sihlobo zikaThixo wathi ndawudonsa ndibheke phambili iyo loo nto ke ngoku hlobo zikaThixo okubana ngabana hlobo zikaThixo uYehova wawisa ukubana ngabana le matye mawangqine abe sisikhumbuzo ngale mini yokugqibela ukhona umbuzo ovelayo okubana ngabana la matye niwenzileyo uqale wesipaki uzoma apha ayintoni na hayi into okubana ngabana sihlobo zikaThixo akawaboni la matye kunesizathu phezu kwala matye sihlobo zikaThixo wayengeyomfama into okubana ngabana makangabuzi okubana ngabana la matye engawaboni uyayenza into okubana ngabana kunesizathu sokwenza into bakhona abantu abezinto nje athi umuntu lento ndiyenze nje ngesithukuthezi kube ngekho sizathu enye nenye into inereason sihlobo zikaThixo okubana ngabana mayenzeke iyo loo nto ilizwe elincane a-small voice lambuzelwe Eliya ebhadula ezintabeni sihlobo zikaThixo phakathi kwecaves emikolombeni yafika ilizwi a-small voice lambuza okubana ngabana uyintoni apha Eliya iyo loo nto ke ngoku nangalo mzuzu sesime phezu kwalentili yala mathambo zihlobo zikaThixo phezu kwengcwaba likashila mshwadiba zihlobo zikaThixo kubuza into okubana ngabana ayintoni lala matye zihlobo zikaThixo ndiwamisileyo niyazi into okubana ngabana impendulo ke ngoku iyavela into okubana ngabana amanzi eJordani anqamka apha zihlobo zikaThixo wanqamka apha umphefumlo kashila mshwadiba nge-25 sihlobo zikaThixo nomzukulwana wakhe nge-14 sihlobo zikaThixo kunyaka ophelileyo nawubuza okubana ngabana ayintoni la matye nawuthi sisibonakaliso sonqamka komphefumlo kashila mshwadiba zihlobo zikaThixo nayifumana ke impendulo kwizizukulwana zenu okubana ngabana wanqamka apha umphefumlo kagogo wenu wamnqamka apha umphefumlo kamzala wenu esimshiye eWestpark izihlobo zikaThixo uzawufika ke lo mbuzo kubuza uba ayintoni na la matye zihlobo zikaThixo ndiye ndithi ke xa ndithetha mama uMalema uyawundingelela ndithi ke mna ke
phezu kwamangcwaba abazali bam angeke ndise isininzi nanye izinto eziswayo esihlobo sikaThixo into awusuke ndiyise ukugida nje ndizwana ndingathethi nothetha ndigide nje ndithi ndiyabonga ndihambe sinye kisizathu esawubantu bama ndiyabonga ke sihlobo sikaThixo okubana ngabana ngexesha bebethetha ndamamela ndenza sihlobo sikaThixo abantu ke mhlawumbi abafika ababacela intsikelelo emveni kokubana ngabana bengazamkelanga abazali besaphila besahamba ngeenyawo zabo sokuthixo ungamameli enza umuntu lento ayifuna ukubana ngabana makayenze kusasemnandi usadla ubutsha bakhe tatuzwane besawugugeni esabona uba impilo ngoku ibheyise apha akhumbula amazwi omzali sele sethuneni yiyo loo nto ke ngoku afuna uzowuxolisa ithi incwadi eBhayibhile ingcwaba lithalela nguquko sihlobo sikaThixo nokufa kunjalo akuguqukisi bantu abatsha ngexesha sisadla ubomi bethu sisadla ubutsha bethu basokhumbule amazwi abazali lo mzali udlala ngaye lo